أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумруялъулъ гӀемераб захӀмалъи баччизе ккана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъехъе дин щвезеялъе гӀоло. ХӀатта аварагасда гӀадин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀакъуба бихьарав инсан ватизецин ватиларо дин сабаблъун. Кинабго захӀмалъиги, рухӀ свери, цинги гӀадамаца каки, бадир чӀваял аварагасе щвана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дин сабаблъун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб авараглъи кьун хадусалалъ, дос диналъе хӀалтӀи гьабулаго, аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, нахъасан рахъине чагӀи рукӀана, Абу ТӀалиб вукӀана, гъосул инсул вац. Гъов чӀаго вугогӀан заманалъ, дов аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀалъазе кӀвечӀо гӀадамасда. Щай? Абу ТӀалибица толарел рукӀун гъосде кӀалъазе, живго исламалда гьечӀев чи вукӀана Абу ТӀалиб. Амма дов ГӀабдулмутӀалибица, гъов инсуца, гъов тӀадкъан вукӀана гъосда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьав цӀунейил. Дов сабаблъун хӀатта дол киналго тухум кӀиго соналъ бакъана, ракъана дол, цӀоко киналде ккана. Дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀвазе къурайшияца хӀинкъи кьеда, довги вачун ун, цо мегӀералда чӀана дол, дов мегӀералда довги хьихьун, хӀатта дос Абу ТӀалибица дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндаго аскӀове вегизавулев вукӀунго, досие авараг ккананиги. Додин хьихьун вукӀана дос авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже долдаса хадув дов Абу ТӀалибги хвейда, цинги дой Хадижат хъизан, разияллагьу гӀангьа, дойги хвараб мехалъ, дол къурайшияца досие Маккаялда кутакалда зарал гьабуна, ислам тӀибитӀизабизе толарого. Инжитлъи гьабуна, цинги нахъасан уже досул вахъине чи вукӀинчӀо аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гъодинаб жо добаги букӀун, доб Маккаялъул агьлу мукӀурлъуларолъиги лъан, аварагасул къасд ккана, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ТӀаифалде ине. ТӀаиф буго Мадинаялдаса почти 90 иш добе километр бугеб, 130 иш бугеб, да, нахъегӀан, добегӀан бугеб бакӀ буго ТӀаиф. Доб ТӀаифалде ине ккана аварагасул ният, щайин абунани аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀагарлъиги букӀана доба рикӀкӀадасе. ДоздасангӀаги доб ислам тӀибитӀизе гьабизе поддержка къваранха. Додилан ТӀаифалде къватӀиве лъараб мехалъ, цо моцӀ бан буго дос доб дора ругел, мисалалъе, дозул церехъаби, авторитетный гӀадамал ахӀун, доб ислам дозие бицун, исламалъул, ислам къабул гьабейила абун, доз доб къабул гьабуларогун, ну, доб хӀалтӀуда сверухъ цохӀо моцӀ ун буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. Гъолдаса хадуб дов аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доз кутакалда гамачӀги бан, цинги гӀабдалзаби тӀаде тӀамун, лъимал, доб ТӀаифалса къватӀиве вахъана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, инжит гьавунха, бадир чӀвал гьарун, хӀатта доб гамачӀ речӀчӀулеб мехалъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀусун чӀолев вукӀунго, дос цинги вахъинавун речӀчӀун. Цинги досул хьитал бидулги цӀун руго, жиндасаго чвахарабиялъул. Довгун цадахъ вукӀунго Зайд ибн ХӀарисат, дос жинда бажарараб гамачӀ, доб аварагасде биччачӀогун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндаго щвезе цеве чӀун нахъа чӀун, досулги бетӀер бекун буго гӀемераб бакӀалъа. Гьединлъанги абун, дозда доб ТӀаиф бахине абуна дос. ХӀадисалда буго ГӀайшатидасан бицараб, разияллагьу гӀангьа, долъ гьикъун буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дур доб УхӀудалдаса цӀикӀкӀун ракӀ хвараб къо бугебищин? Доб УхӀудалда, доб гъазават ккеда, доба бусурбабазе зарал ккеда кутакалда. ХӀатта цо-цояца абула буго, дова гӀадилан дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀодила жедеда дова гъова вихьичӀила, дов инсул вац ХӀамзатги чӀван. Цинги дов ХӀамзатил поддержка букӀинда кутакаб исламалъе. Цинги досу доб гьумер къотӀун, чехь бихъун, додин инжит гьавида дов дова. Дора цинги цойги асхӀабзаби чӀвана. ЦӀакъ пасалъи ккан доба доб УхӀудалдаха. Доб къо ракӀалде щвезабун буго аварагасде, доба цинги досу ца бекун буго, доб шлемги кьабун. Додинаб зарал ккана доба аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги ГӀайшаца цӀехон буго досде, гьанчи доб захӀмалъи гьечӀеха доб УхӀудалда, гьелдаса захӀматаб къого бачӀанищин дуде тӀадейилан буго гьос. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб ТӀаифалъул къойилан буго, гьелдаса захӀматаб букӀанин. Щайин абунанилан буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб жинца дов кӀиявгоха, ГӀабду Ялайла бну ГӀабду Килазул цӀарал руго хал, гьазде абунила доб кӀиявгоги ахӀун гьав рукӀун руго церехъаби, нужеца доб исламалъул бицун буго дозе. Дов вукӀунго доб ТӀаифалда ишун авторитет вугев чиги вукӀунго кӀиявго. Дов кӀиясго абун буго досде, гьабсагӀатилан буго, гьанисан, зодисан нуралъул малиги лъунани ракьалде. Доб нуралдасан, нуралъул малиялдасан малаикги рещтӀанани ракьалде, дос дуде килищги битӀун, мун авараг вугила абунаниги, гьеб мехалъги нахърилълъинарилан буго дос. Гьададин инкаралда чӀунго дов. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив цинги кутакалда ургъалилъ, цин дос дозие доб условия лъун буго, батанани, жив гьаниве вачӀин, доб Маккаялъул агьлуялда лъазегӀаги тогин, дагьабги доб тушманлъи цӀикӀкӀун гуртӀизе. Добги течӀеб доз, дос довеги хабар босун чи витӀарав, гьадин авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀун вукӀанила. Гьанчи долъул ургъалица, гьанчи доб уже доваса къватӀуве лъугьинда доб аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб гамачӀ базе башлана, цинги досие гьабизе камун жо течӀо. Гьас абула буго, аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къарну СагӀалибила абураб мегӀералде щведа гуронани, жинда жого щвараб бакӀги гъоба букӀараб жогиха, бараб гамачӀцин чувствовать гьабун гьечӀо аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доз гӀемер ракӀ бакъвазабунха, доб речӀчӀараб гамачӀ аварагасда лъан гьечӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Доб Къарну СагӀалибила абураб мегӀералде щведайилан буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца бетӀер борханилан буго. Жинда доба накӀкӀ батанин, доб мегӀералда жинде рагӀду гьабула, жинда цадахъ бачӀунеб накӀкӀ батанин. Цинги лъанила жинда жуго дове щун вукӀингоха, гӀемер доба ккарабщинаб рухӀ свериялъги цо чи, мисалалъе, нилъеца цо квеш ургъаликье ккезавунани, ялъунани квеш ургъаликь вугев чиясда я ракъи, я цойги рухӀ свери, цойги жо лъаларо, гьаб цоялъул бугеб захӀмалъиялъха. Гьедин аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чувствовать гьабун гьечӀо. Цин жо доб накӀкӀухъ балагьанилан буго доб Къарну СагӀалибила абураб мегӀералда щведа, цо гьитӀинаб мегӀер бугила доб. Доб накӀкӀулъ вугоанила Жабраил малаик, гӀалайгьиссалату вассалам. Дос абунила жинде Жабраил малаикас, дов ахӀданила, Аллагьасдайилаха доб гӀадамаца дуе гьабураб жо рагӀанила ан буго. Доз дуе гьабураб жо доб рагӀанин, цинги дуе доз жаваб кьураб куцги рагӀанин Аллагьасдайилан буго. Аллагьасила гьалейила гьав малаик витӀунгила духъе, мугӀрузу малаик вугилев, дуего бокьараб жо амру гьабейилесде. Дов мугӀрузу малаикас ан буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, саламги кьун, я МухӀаммадилан буго, доб гӀадамаца дуе гьабураб жо Аллагьасда рагӀанила, доз мун нахъ чӀвараб куцги гамачӀги бан. Живила мугӀруда тӀад тарав малаик вугила. Аллагьас жив духъе витӀунгила, дуего бокьараб жоялдалъун амру гьабейила. Дуе бокьанилан буго дов малаикас, Ахбашайнила абураб кӀиго мегӀер доб ТӀаифалда аскӀоб бугеб, жинца доб кӀиябго мегӀер босе босун гьадин цоцалъги кьабун, доб сахаб ТӀаиф ракьалда тӀаса тӀагӀине абила, доб аварагасе гьабураб жоялъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Аварагас щиб абура, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас? Аварагас ан буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндир хьул бугила гьезул наслаби лъикӀал лъугьине. Аллагь гуреб цоги жоялъе гӀибадат гьабулареб наслу гьезул лъугьиналъе жиндир хьул бугила. Тезарун руго, тун гьечӀо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дозда гъвазе. Гьанчи хал гьабе, диналъул вацал, гьаб аварагасул, мисалалъе, доб рес кьун букӀараб куц, жинде зарал гьабурал чагӀазе жаваб гьабизеха. Цин доб ислам сабаблъун, нилъеда гъоб, мисалалъе, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дол тӀагӀине гьарураанниги, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, право буго дол тӀагӀинарзе, щай, доз аварагасда гамачӀ речӀчӀун буго доз. Досие къабихӀлъиан буго, гьадин босанани, доб къавм тӀагӀинабизе мустахӀикъаб букӀунги батила доб. Но аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, биччачӀо тӀагӀинабизе, щай? Дос бихьизе гьабуна аварагас, нахъеязе мисаллъун букӀине, ислам сабаблъун цо гӀакъуба баччизе инсанас кколалъе. Жаваб гьабичӀогун тун руго дол, доз додин хъачӀлъи хӀалтӀизе гьабунаниги. Щиб сабаблъун, диналъул вацал? Ислам сабаблъунха. Аварагас дозде гӀарац гьаричӀо, дозде цойги жо гьаричӀо. Аварагас дозде абураб жо букӀана, цохӀо ислам къабул гьабейила. ТӀокӀаб аварагасе доздасан къварагӀараб жо букӀинчӀо, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе. Гьанчи доб жоялдасан, мисалалъе, доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб ккун буго. Гьанчи нилъго лъе, диналъул вацал, цо лахӀзаталъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, уммат буго нилъ. ХӀажатул вадагӀалда аварагас васият гьабуна киналниги дора рукӀаразе: «Баллигъу гӀанни», жиндасан щвезе гьабейил ислам. Жиндасан щвезе гьабейилан васият гьабун тана. Гьанчи нилъеда лъала ислам сабаблъун нилъер имамзабадаги цойгиядаги бихьанщинаб гӀакъуба, лъимал чӀван, хъизан чӀван. Цо захӀмалъаб хӀалха, хӀатта цо-цо чагӀи чӀван, гӀемераб захӀмалъи бихьан, ракъиги цойги жоги бицун лъунаро. Аварагас абунги буго: «Баллигъу гӀанни», саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндасан щвезе гьабейила. Дица ислам щвезе гьабизе аварагас васият гьабураб, щиб хӀалтӀи гьабураб, щиб захӀмалъи жинца баччарабила абураб хӀал, цо вопрос жиндего кьунани, щибда нилъедаго нахъа батулада? Ислам сабаблъунха. Цинги нилъер букӀуна, батӀа-батӀа хӀалтӀи гьабула нилъеца. Нилъеца, мисалалъе босанани, хъизан-лъималазе гьабула, нилъедаго ккарав диналъул вац выручить гьавула, цинги вакъарасе квен кьола. Гьеб сахаб жо бичӀчӀун буго, аслу гӀаданлъи буго, гъобги, алхӀамдулиллагь, лъикӀаб тӀабигӀат буго. Но цохӀо исламалъе гӀоло, исламалъе гӀоло хӀалтӀиги гьабун, жинца щиб гали лъураб. Мисалалъе ялъунани, цо чиясде как малъизейищ жо тӀаделъарав, цо чи мадрасалде витӀизейищ, ялъунани цо щиб бугонигиха, ислам цебе унеб жо нахъа нилъедаго жого батула данха. Цинги аварагас нилъеде абунги бугелъул: «Баллигъу гӀанни», жиндасан щвезе гьабейин. Нилъеде, мисалалъе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьале гьадинаб захӀмалъи баччана гьас ислам сабаблъун. Нужеца щиб баччарабила абунани, нилъер жого буго да, диналъул вацал, баччараб. Цо гъолда ургъизе ккола нилъ. Нилъер гьабсагӀат суал бачӀуна: жинца кинила хӀалтӀи гьабилеб, жинца кинила захӀмалъи баччилеб ислам сабаблъун? Жив дибирги гурила, цинги жив мугӀалимги гурила, жинца щиб гьабилеб? Суал бачӀунарищ гьаб? ТӀоцебесеб иргаялда, диналъул вацал, щияв чиясул хъизан буго, щияв чиясул вацал руго, эбел-эмен руго, киналго чиясул тухум буго. ТӀоцебесеб иргаялда, диналъул вацал, хъизаналъ, лъималаца гьагъазде гьабе насихӀат. Мисалалъе, гъозул шаргӀалда данде кколареб гӀамал батанани, гъозул гъоб гӀамал шаргӀалде данде кколедухъ баче, тӀоцебе жиндирго хъизаналъул. Гъоб щай нилъеца бачунареб, диналъул вацал? Хъизаналъул цо-цо чияс тола гъоб, гъоб хъизаналъул гъоб баччи хисизабизе кканани, цо определённый бадиб чӀвай щола гьасие. Гъоб хӀехьезе кӀоларогоха. Гъоб мехалъ щва досде ракӀалде авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀаифалдаса ислам сабаблъун къватӀиве витӀарав куц, долъул цо процентцин жинде зарал ккола гьечӀолъи, гьалъул пикруги гьабе. КӀиабилеб иргаялда, диналъул вацал, тухумалде кӀалъай. Тухумалъул данде кколареб, шаргӀалдаса бахъараб хӀалтӀизабулеб жо батанани, дозде абеха, диналъул вацал, гьале гьаб жо буго шаригӀат, гьале гьадилан буго нилъее бихьизабун. Доб щай досда абизе кӀолареб, диналъул вацал? Дос гьасда бадиб чӀвай гьабизеги букӀуна, цо определённый гьасие цо санкцияги лъезе букӀуна, цо определённый жо. Долдаса хӀинкъун кӀалъаларо. Диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀаифалда живго цохӀо, кӀиго чиги ун, доба баччараб гӀакъуба гьасие щолар. КигӀан гьасда рацӀцӀа гьавунаниги, жинда гамачӀ речӀчӀейиланниги речӀчӀуларо гьасда гӀадамас гамачӀ. Доб аварагасе гьабураб бадиб чӀвайги гьасда тухумалъ гьабуларо, амма кӀалъазе кӀоларо, гьитӀихӀинаб жоги баччизе бокьуларогоха. Гъоб, диналъул вацал, ракӀалде щвезабизе ккола, аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадилан гӀакъуба бихьана, цо гьелъул цо бутӀагӀаги жинцаги баччила. ХӀакъикъат бицун. ГӀумар асхӀабасул, разияллагьу гӀангьу, рагӀи буго: «Къул хӀакъан ва ин кана мурранила», дуца хӀакъаб жо абейила, кигӀан кьогӀаб батаниги. КьогӀаб щай гъоб букӀунеб? Нилъеца цо лъикӀлъи малъизе кканани, кутакалда захӀматаб жо бо. Квешлъи бигьаго босула, доб лъикӀлъи захӀмат гурони босуларо. Гьелцинги рес буго кьун нилъее, диналъул вацал, хӀалтӀи гьабизе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Баллигъу гӀанни», жиндасан щвезе гьабейила абураб жо, щвезе гьабизе ресги буго. Дов ГӀумар асхӀабасила, разияллагьу гӀангьу, ислам босун хадусалалъ, доб тухум букӀун буго ГӀумар асхӀабасул, разияллагьу гӀангьу, цин нахъасан рахъине чагӀиги рукӀун руго досул. Аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьабун, цинги Абу Бакар асхӀаб вухун, цойги асхӀабзаби чӀван, додинаб инжитлъи букӀун буго Маккаялда ина. ГӀумар асхӀабасде кӀалъалев чиго вукӀун гьечӀо. Дов ГӀумар асхӀабас щиб абураб, разияллагьу гӀангьу, дос абун буго, доб жиндир жаваб кьоларгел чагӀаде: «Нужеца ун КагӀбаялде аскӀобегун, дора ахӀдон абейила, жедеца гьев ГӀумар асхӀабасул жаваб кьоларила, жедеца гьев цӀунуларила», — абун буго дос додин, цинги гьавги ващулавун буго вухизеги кьабизеги, ну асги кьабиларищха? ГӀумар асхӀабасде цӀехон буго, разияллагьу гӀангьу, дуца щай гъодин абураб? Гъос абун буго, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вухула вугев исламалъе гӀоло. Цойги асхӀабзаби чӀвалаги ругев, жинде рахӀаталда вукӀине бокьун гьечӀин, жиндеги къваран бугин жиндаго кьабизе. Доб жо буго, диналъул вацал, хӀакъикъаталда аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, релълъенлъи гьаби, цо дагьаб бутӀагӀаги баччани, расги лъунаро, диналъул вацал. Гъолдаса хадуб, гьанчи авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дораса рачӀина рукӀун руго, доб бакӀалъ гӀодор кӀун рукӀаго, Доба цо ах букӀун буго ГӀутбатилги Шайбатилги. РабигӀатил лъимал рукӀун руго дол. Доб цинги цӀолбол ах букӀун ха дозу дова. Дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дова рагӀалда гӀодов кӀараб мехалъ, гьав кӀиясуго, исламалда вугев чи гуро, цо ракӀ бухӀун буго гъосул, гъосда. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб ТӀаифалъул агьлуялъ доб гамачӀги бан, доб заралги ккун вачӀинав вугев чиясда, дос цинги ГӀаддасилан абун лагъ вукӀунго дозул насранияв, дов витӀунго цо тӀутӀалда жаниб цӀибилги лъун досие цӀибил босун. Дов ГӀаддасица досда доб цӀибил цебе лъураб мехалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бисмиллагьилаги абун кверги бегьун кванан буго дов. Дов ГӀаддасица абун буго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб дуца абураб, бисмиллагьила абураб жо, гьаниб бугеб агьлуялда лъалеб жо гурин гьеб. Дов ГӀаддасиде цӀехон буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мун кисайин? Дур дин щибила цӀехон буго гъос. Гьас абун буго жив вугин Нинавайилан абураб росулъа, жив насранияв вугилан буго дос. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб бугинха лъикӀав чиясул росойилан буго, Юнус ибну Матта. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Юнус, доб киталъ къулчӀун кӀарав, досул росо бугин гьеб. Гьас гьикъун буго, ГӀаддасица абун буго, дуда кисанин лъалев Юнус ибну Матта? Гьас абун буго, аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дов жиндир вац вугин. Жив гӀадинав аварагги вугин довилан буго дос. Дов ГӀаддасица исламги босун буго, дов аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀатӀада кверада убачги гьабун буго дос. Дов ГӀаддасица, дов кӀиявго, дов Шайбатидаги РабигӀатидаги дов ахалъул хазяинада бихьула букӀун буго доб сахаб жо. Гьанчи доз абун буго, дос нилъер гьав кьуризе гьавунин, хисизе гьавунин, додин абун буго дос ислам босараб мехалъ. Гьанчи гьалъул хал гьабе, диналъул вацал, цохӀо лагъ. Гьаниса нилъеца щиб дарс босилеб? Авараг ун вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ТӀаифалде. ТӀаифалда гӀемерал церехъабиги, авторитетный чагӀиги, гӀемераб халкъги. Доба цониги чияс исламги босичӀогон, гъоб заралги ккун нахъе вачӀинаго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дин малъи чӀезе тани, цохӀо лагъасде малъунги малъан дос доб. Нилъего, нилъеца гьабулеб задача цебе инчӀогонилан, нилъер бугеб жо щиб? Нилъер гӀемерисев чияс абула, жинцайила цо чиясе замечание гьабунила, жив тӀокӀав гӀадамасде кӀалъазе гьечӀила, гъов жинде вагъанила. Цинги дин сабаблъун цо замечание гьабун букӀуна гьас. Гьасги замечание гьабун букӀунаре гъов, ракӀ бортлъилеб хӀалда гъоба рекӀелъ чӀван букӀунеб гъоб. Цинги гьасда гӀайиб чӀван букӀуна гъоб сабаблъун. Гьас абула, жив тӀокӀав гӀадамасде кӀалъазе гьечӀила, жедеца гвелал жужахӀалъуре рехилелила. Гьа, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, добщина гамачӀги бан вачӀинаго, жеги доб бицин чӀечӀеб мехалъ, цохӀо лагъгунцин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб ислам босе хӀалтӀи чӀезе течӀо. Нилъеца щай толеб, диналъул вацал? ГьитӀинабилаги абун цо жо рехун тола, гьевалила, квер хьвагӀула цоясде. Мисалалъе, лагъасдецин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьагъадина мацӀ бицунеб мехалъ, нилъеца гьитӀиназеги бегьула бицине, кӀудиязеги бегьула бицине. Лъалесеги бегьула, лъаларесеги бегьула. Замечание гьабунилаги абун, жинда гӀайиб чӀванилаги абун. Мисалалъе, хъизаналъги чӀвайла гьасда гӀайиб, тухумалъги чӀвайла, мадугьалзабацаги чӀвайла. Гьасда лъай, диналъул вацал. Ислам сабаблъун чи кӀалъазе кканани, гьев вукӀа херав, гьев вукӀа кӀудияв, гьев вукӀа гьитӀинав, гӀолохъанав, гӀакъилав, бечедав, батӀалъи гьечӀо. Гъосда гӀайиб чӀвазе буго. Щай? Аварагасдагилъа чӀван бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьасда кидаго ракӀалде щвана, дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ТӀаифалдаса вачӀинаго гамачӀги бан, кигӀан доб захӀмалъи букӀаниги, нуха ватарав лагъасецин, доз ислам босичӀогонилан, гъосда тӀасан вахинчӀо авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Живги вахинарила абияс, жинца жинда кӀварагӀанасе хӀалтӀи гьабилила абураб задачалъиялъ жиндего. Долдаса хадуб Нахлатила абураб бакӀалъе щунго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дова цинги как базе чӀунго къаси, как базе чӀараб мехалъ, доб ккарабщинаб жоги бихьун, долъ рухӀ свериги гьабун, доз исламги босичӀогон вугев, досде аскобе бачӀун буго анкьго жин, цинги доб Шамалъул, насбийинал абулазде, доб ГӀиракъалда, Шамалдаса гьенисаха, Шамалъул ракьоб Сириялда гьениса гӀебеде ругел жундул, доз цинги доб сардилъ аварагасухъги гӀенеккун, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъ, доз цинги суратул жин цӀалун буго, доз ислам босун буго. Гьеб гурониги букӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жундул рачӀин, Ибну МасгӀудилгун ккараб цо къиса, дол жундуцаги ислам босун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахъе вачӀана. Гьанчи вачӀинаго нухасан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щиб дугӀа гьабураб? Нилъеца, мисалалъе, дугӀа гьабилан: «Я Аллагьилаха, дуца гьадал жив инжит гьарурал чагӀазул жалгоцин абуларо нилъеца, наслуго тӀагӀинабегила абилан нилъецаха». Ялъуни нилъеца абилан, цо кинаб бугонаниги, балагь дозда тӀаса унгейгин, цинги нилъеца гьабулеб дугӀа батӀаяб букӀун, нилъее зарал гьабурав чиясеха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жеде зарал гьабурал чагӀазе щиб дугӀа гьабура? Аварагас абуна, Аллагьасде дугӀа гьабуна: «Я Аллагьила, жинца дуде бугилаха жиндирго шикаят, жалоб гьабула, жиндирго къуват гьечӀолъиялъухъ. Гьединго жиндир доб рес ккечӀолъиялъухъ дозде доб ислам щвезе гьабизе. Гьединго жив гӀадамазе гӀодовегӀанавги чи, дова гӀодовегӀан гьавида, дов гӀодовегӀан жив дова гьавиги жинца дуде бугилаха абула, я Аллагь. Я АрхӀамар РахӀиминила! Мунилаха Аллагь вугила загӀипал чагӀазул. Дуца жив лъиде тӀадейила тӀамун тунгевилан буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьасде, тушманасде ищила, ялъунани гьудуласде ищила, гьезул жедехъ, жиндихъ амруги гьечӀел». Цинги абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Дур, ин лам такун гъадбанан гӀалайяилаха, дур Аллагь жинда ццин бахъун батичӀонанилан буго, фала убали, жинда гьелъул къварилъи гьечӀила кканщинаб жоялъул». Хал гьабе, диналъул вацал, добщинаб жоги ккун, мунагьги гьечӀев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, я мунагь хъваларел. Дос абуна, кканщинаб жоялъул жинде къварилъи гьечӀила, дур жинда ццин бахъун батичӀона. Нилъеде абунги бугелъул, Къуръаналда абун буго, жинда нахърилълъайилан буго. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахърилълъайил. Нилъ мисалалъе босанани, нахърилълъине кканани, нилъ нахърилълъунеб агьлулъунги ратанани, ратичӀониги Аллагьас гьарейги нилъ гъодинал. Доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинде добщинаб зарал гьабида, ццин бахъинчӀогон. Доб Аллагьасул жинда ццин бахъинчӀон, жинде авара гьечӀила абураб жоха. Нилъеца щай, диналъул вацал, долъул цо процентаги хӀалтӀизе гьабулареб? Нилъее бегьуларо гӀадамас зарал гьабизе. Нилъер бахъуна ццин, щайгъун нилъер бахъунеб ццин? Нилъер гъоб гьаниб жаниб бугеб жо, гъоб чӀухӀиги, цинги гъолда релълъараб цойги гӀамалги къватӀибе рехула. Рехуларила абуге, рехула. Нилъеда мисалалъе босани кьабизе бегьуларо чияс. Нилъер росулъ цоясда кьабунани, гьеб букӀинеб анкьил разборка. Гьасул чагӀи рахъина, мисалалъе, дида кьабуни, дирал рахъина, гьасда кьабуни. Гъов щай, дун гӀадин лъикӀав чиясда кьабизе бегьулищила? Цинги дун гӀадинав чи инжит гьавизе бегьулищила? Цинги дун гӀадинав чиясе гьединаб къабихӀлъи абизе бегьулищила? Гъоб буго гъоб дунила абураб илбисалъул ана, дун, илбисалъул гӀамал къватӀибе рехулеб гӀуж гъоб буго, диналъул вацал. Нилъее зарал гьабунилаги абун, гьале аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дур, я Аллагь, дур жинда ццин бахъун батичӀони, жинде гьелъул къварилъи гьечӀилан абун, чӀезе кӀварав чи чан вугев нилъер? Ратила, рахчун чӀарал гъодинал чагӀи лъазеги лъаларелъул. Амма, диналъул вацал, доб гьесила жинде пуланаб жо абунила, абизе бегьилищила жо гӀатнав чиясдеха. Гьасда кколев жуго вали шайхила. Ялъунани гьасдаса лъикӀав чи вукӀунаро росулъ. Гьаб жиндир мунагьаца жинде тӀаде тӀамун бугин, аварагасдеги мунагь гьечӀонаниги абунин, жив щивин жинде жо абун гуртӀизе кканила абураб суал щай лъолареб, диналъул вацал? Дов какизеги какана, кьабизеги кьабуна, цаги бекана, гӀагарлъиги чӀвана, вакъизеги гьавуна, цойги рухӀсариги гьабуна, ватӀан тун ине ккана. Жинда щиб гӀакъуба бихьарабила абураб суал щай лъолареб? Нилъ аварагги вокьулел ратани, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, досда нахърилълъунелги ратана. Гьанже гъодилан инаго доб Маккаялде щвана дол, Маккаялде щвараб мехалъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рокъове Маккаялде жаниве лъугьине кӀвечӀо. Щай, дов жаниве лъугьарани чӀвазе вукӀан дов. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доваса МутӀгӀим ибн ГӀадийила абурав чи ахӀана, капурчи. Довги ахӀун, досде абуна, дурго жавабчилъиялда гъоркь жал жанире рачейилан абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Куфруялда хвезеги хварав чи вуго дов, цинги исламги босичӀо дос, дос вачана дов кӀиявго жаниве, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дов Зайд ибн ХӀарисатги. Гьанчи доб Маккаялъул, доб агьлуялъул, дозул капурал рукӀананиги, дозул рагӀи кквейги, дозул гӀадлуялъухъги балагьанчи нуж. Мисалалъе, гьадав чияс вачӀине вачӀун, жинца, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀагарав чиги гуро дов, жинца гьасул жаваб кьезе бугила, гьасда цониги чи гъванани, гьев чи жинда гъварав чи вугила абураб, дос абула калам, досда гъвазе кӀолев чи вукӀунаро. Гьав аварагасда я гьав Зайдида гъванани, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дос дол чӀвазеги рукӀуна досда гъварал чагӀи, дос дол толаро. Додинаб гӀадлу букӀана дозул. Досул жавабчилъиялда гъоркь авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жаниве вачӀана Маккаялде рокъове. Гьанчи нахъеги бачӀуна, диналъул вацал, суал. Ислам сабаблъун, дин сабаблъун, нилъ рокъоре риччаларев чиго вугеве? Нилъее нух къарав чиго вугеве? Нилъ ругохо, гӀадамазда, дол цере рукӀарал умумузда макьилъ бихьани лъалареб рахӀаталъул заманалда руго нилъ. Нужеца хал гьабе, диналъул вацал, цохӀо хабар босе Махачкалалде, Хасавюрталде ине кканани, кӀиго къоялъ чи вилълъанхъун ине кколан добе хабар щвезабизе. Чу бугев чодаги хар. Нилъеца лахӀзаталде тӀубалабго телефоналсан. Нилъер бокьараб квен буго. Нилъее Аллагьас буго нигӀмат гьадин биччан тун, хӀалтӀичӀев чиясулцин рокъоб ханжу-чакар камун букӀунаро. Цере умумул хӀалтӀарал, рокъоб жо бугел чагӀийила умумуца рицунел рукӀарал чагӀазул, гьанчи нилъеца мискинзабийила абулел чагӀи дол рукӀана цере, дол бечедал чагӀи цере рукӀарал, гьанчи нилъер мискинзаби руго. Нилъее, диналъул вацал, исламалъе хӀалтӀи гьабизе камураб жо щиб? Цинги гьелде тӀаде нилъеца аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, малъараб гьабулайищ бугеб? Нилъеде ан буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жамагӀат как тӀадкъан буго нилъеда. Нилъер чан чи вачӀинав вугев? Цоясул гӀака, цойгиясул бече, цойгиясул хӀалтӀи. Аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀака-бечеги букӀараб дозул. Амма доз исламалъул иш цебе гьабула. Гьанчи ургъизе ккелаха, диналъул вацал, нилъ, гьале гьаб ТӀаифалде араб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къиса. Гьабщинаб гӀакъуба баччана цохӀо ТӀаифалде инда, гьадинал гӀемер ругел гьал, цойги-цойги къисабиги. Цолелъул цо бутӀагӀаги исламалъе гӀоло, цинги дин тӀибитӀизабиялъе гӀоло, жинца цо щиб букӀанги гьабунани, щибда жиндир ккелайилан абураб суал лъезе ккела. Аллагьас нилъ киналго гьареги, доб аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахъги рилълъунел, доб ГӀарасат майданалда кигӀан нилъер квешаб гӀамал батананиги, Ливаул хӀамдалда гъоркь бахъунеб агьлулъун нилъ гьареги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.